libation. Sur la myrte frêle herbe des bois, au rythme amoureux du mode ionique, mollement couché, j'assouplis ma voix. Rose sur son cou nuance tunique, en pliant en riant les chansons joyeux, ma coupe d'onyx d'un flot de vin vieux. La vie est d'un jour sous le ciel antique, c'est un char qui roule au stade olympique. Buvons, couronné d'hyacinthe en fleurs, à quoi bon verser les liqueurs divines sur le marbre inerte où sont nos ruines, ce peu de poussière insensible aux pleurs. Aussitôt viendront les heures cruelles, ô ma bien-aimée, et la grande nuit où nous conduirons dans l'Hadès sans bruit, la danse des morts sur les asphodèles. La coupe. Prends ce bloc d'argent, adroit ciseleur, n'en fais point surtout d'armes belliqueuses, mais bien une coupe élargie et creuse, où le vin ruisselle et semble meilleur. Ne grave alentour bouvier ni pléiade, mais le cœur joyeux des belles ménades, et l'or des raisins chers à l'œil ravi, et la verte vigne, et la cuve ronde, où les vendangeurs foulent à l'envie, de leurs pieds pourprés, la grappe féconde. Que j'y vois encore évohé vainqueur, Aphrodite, Eros les Hyménées, et sous le grand bois les vierges menées, la verveine au front et l'amour au cœur. La tige d'œillet. Eros m'a frappé d'une tige molle, d'œillets odorants récemment cueillis. Il fuit à travers les sombres taillis, à travers les prés il m'entraîne et vole. Sans une onde de vie, vous me ranimez, je le suis, je cours de l'aube vermeille. Mes yeux sont déjà près de se fermer, je meurs, mais le Dieu me dit à l'oreille. Ah, le faible cœur qui ne peut aimer. Le souhait du roi phrygien la fille rebelle, je en noir rocher changé autrefois. La fière prognée devint hirondelle, et d'un vol léger s'enfuit dans les bois. Pour moi, que ne suis-je, ô chère maîtresse? Le miroir heureux de te contempler, le lin qui te voile et qui te caresse, l'eau que sur ton corps le bain fait couler, le réseau charmant qui contient et presse le ferme contour de ton jeune sein, la perle, ornement de ton col que j'aime, ton parfum choisi, ta sandale même, pour être foulée de ton pied divin. Le cavale, ô jeune cavale, au regard farouche, qui court dans les prés d'herbe grasse emplie. L'écume de neige argente ta bouche, la sueur ruisselle à tes flancs polis. Vigoureux enfant des plaines de traces, tu hennis au bord du fleuve mouvant. Tu fuis, tu bondis, la crinière au vent.
les daims auraient peine à suivre ta trace. Mais bientôt, ployant sur tes jarrets forts, ô hardi dompteur vainement rebelle, tu te soumettras, humble et non moins belle, et tes blanches dents rongeront le mort. Le portrait. Toi que rode entière à couronner roi, du bel art de peindre, artiste, entends-moi. Fais ma bien-aimée sa tresse noire, où la violette a mis son parfum, et l'arc délié de ce sourcil brun, qui se courbe et fuit sous un front d'ivoire. Surtout, radiant, que son œil soit bleu, comme l'onde amère et profond comme elle, quel charme à la fois et quelle étincelle, plein de volupté, de grâce et de feu. Fais ses joues en fleurs et sa bouche rose, et que le désir y vole et s'y pose, pour mieux soutenir le carquois des roses, que le cou soit ferme et l'épaule ronde, qu'une pourpre fine, agrafée au dos, flottante et parfois entr'ouverte, inonde son beau corps plus blanc que le pur paros. Et sur ses pignots lignes si belles, adroit radiant, entrelace encore les nœuds assouplis du coturne d'or, comme tu ferais pour les immortels. L'abeille. Sur le verre, y met, et oh, ce matin, dérobait du miel à la ruche attique. Mais, voyant le dieu faire son butin, une prompte abeille à courir la pique. L'enfant tout en pleurs, le dieu maladroit, s'enfuit aussitôt, souffle sur son doigt, et jusqu'à qui prise vol à tire d'aile, oubliant son arc, rouge et courroucé. Ma mère, un petit serpent m'a blessé, méchamment, dit-il, de sa dent cruelle. Tel se plaint un rose, et qui prise un. Tu blesses aussi, mais nul n'en guérit. La cigale. Oh, cigale, née avec les beaux jours, sur les verts rameaux de l'aube posés, contente de boire un peu de rosée, et tel qu'un roi, tu chantes toujours. Innocente à tous, paisible et sans ruse, le gai laboureur du champ abrité t'écoute de loin annoncer l'été. Apollon t'honore autant que les muses, et Zeus t'a donné l'immortalité. Salut, sage enfant de la terre antique, dont le chant évite à clore les yeux, et qui, sous l'ardeur du soleil attique, n'ayant chair ni sang, vit semblable aux dieux. La rose, je dirais la rose au plus gracieux. La rose est le souffle embaumé des dieux, le plus cher souci des muses divines. Je dirais ta gloire au charme des yeux, aux fleurs des cyprises, reine des collines. Tu t'épanouis entre les beaux doigts, de l'aube écartant les ombres moroses. L'heure bleue devient rose, et rose les bois. La bouche et le sang des nymphes sont roses.
Heureuse la Vierge aux bras arrondis, qui dans les halliers humides te cueille. Heureux le front jeune où tu resplendis, heureuse la coupe où nage ta feuille. Ruisselant encore du flot paternel, quand de la mer bleue Aphrodite éclose, étincelant aux clartés du ciel, la terre jalouse enfanta la rose. Et l'Olympe entier, d'amour transporté, salua la fleur avec la beauté.